nanglitum aphan ningkan kimi lapen hacha kekam lapen Bihu kadokave sitame nanglitum aphan kardom pilo, Karbi Anglong arat aphan sitame lapen media akorte lapen abangphu atum aphan sitame. Lasi pini apor nelitum labangso press meet nanglitum aphan kephan nangkok alamthe ke lapu helo, kedamtang tarik 12 arni nelitum isi abirta mate news theklonglo. Labangso news aphuthak labang ke nelitum langsi kadokave lihin lihin abirta ensi nelitum matha pensi pini labangso press meet abang nelitum ingni ponlo. Alamthe aphuthak labang ke kedamtang tarik 5 si aghotona kepho si neli ke nelitum arjulong. KSA mate student organization atum aphan Sri Mongol atum ladak Karbi Anglong nangkedo pen business keklem abangphu atum keklem kachomatha kechokche aphuthak pen student organization atum pen kacheklash laso alamthe aphuthak nelitum arju ponlonglo. Laso pen det aphi nelitum tarik 12 abang ke KSA atum pen sitame press meet dosi labangso alam ke aphuthak nelitum thek ponlongsi pini abang ke nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi ahin pen nanglitum angno lam mate laso aphuthak nelitum kaningje pon pachini ponji alamthe abang ke lapu helo je student organization atum kaheno achoklem atum aphan kenepdun ajoine pen thana along sitame FIR kipidun lapen KSA osomar aphan inut inut aphan kenep pen thana along kehang, lahai asai nelitum thek ponlonglo. Nelitum methang amat sitame pharmacy abang ke ajo amatsi nelitum thana along damsi laso aphuthak sitame student organization osomar atum aphan nelitum pajokdunlo. Athe alangtum keklem nelitum chokpik pu nelitum pupe, student organization atum aphan sitame chok-olo pu nelitum pupe. Alangtum kechokche adim ta do tahai lo mene. Puvoiphit sitame kechokche kenep atum aphan hala aphan abang ke ako lamhoi pidetsi kechokchevek atum aphan abang ke pajui pong pen thang alam avepin. Lapen non an sitame hamphang asong atum sitame laso aphuthak kangsamri, laso apot abang ke nelitum abang ta ningduklo. Lapen kaike ahut sitame kachoklem kechokche atum abang ke jok pongpo. Hala kechokche kejong atum aphan abangsi lamhoi pipo mate law and order atum sitame neppo, hala abang kechokche. Lasi kangsai pote pahoman nangji. Pahoman akangsai si lang nangji lapen investigation abang lang pame nangji lapen kuri pame nangji. Kopi pulo ma pulote student atum kopi pusi kenepdun. Lapen hala kaheno kachoklem atum abang koson pensi latum kenepdun pen alangtum kechoklem ma. Halabangso abang ke alangtum aphan kipu kenangsot. Lapen law and order atum sitame hala asomar atum aphan longledet pen a family atum pen along dam pen threatening kipidam. Lahai abang kachokche. Lapen law and order atum sitame civil dress pen kedam pen ahem along humri dam pen kether dam hala abang kaheno. Lasi non nelitum hoi pen puji abang ke Nissan pu abang Sri Mongol along, Sri Mongol amalik asopo along alangli ke keklem non kali. Alangli kaheno kachoklem aphong dopiklo. Puvoiphit sitame alam abang nelitum abang arjudun longledet titi masi odun noda. Tame non abang ke nelitum kadokave arnisi pen ritarlip si a-clue nelitum longlo, a-proof abang nelitum longlo. Halaso a-proof ateng pulote labangso a-oso mate labangso Sri Mongol asopo abang ke keklem achokchevek. Alangli apor pe pen hong kedam pen alangli kachoklem dam lapen choklemdet anta kalilang, so-arlo atum aphansi, family holder asarpimar atum aphansi alang kaheno ta choklem damlang, abodnam ta pilang, labang ke nelitum so-arlo atum ke chechakche. Hala so-arlo so atum ta henodak tahai lo mene, tame kaheno chehoman pulote latum chejongjedet nangji. Non nelitum kachini ateng pulote, nelitum a-report kelong ateng pulote, alangsi ajo apor do-o ahut sitame kedam. Alangli abang chipulo, ne dokan pen alangtum pe ri anam kelong nangji do pusi alangtum chipu. Pe ri kelong nangji anam dolo, amatsi nephan nanghanglo, ne dak ita bhata labour camp along daksi nanghang ne vanglo. Amat latum nephan nang ahem along luchok pen amatsi ne pe ne ri nangphlok-etsi nephan nangpabodnam pusi alangtum, alangli abang ke kaningje. Anke la ningjedet pen aphi sitame alangli abang ke laso sarpimar aphan blame det pen aphi non abang ke student organization atum aphan ta alangsi pilo amek alup kipi. Nangtum laso a-proof abang pavirdet non. Nangtum aphan pima netum nangkipi nangji ason netum nangpipo. Student organization aphan ke alangli kaheno kachoklem apot ke alang lup kipi akam ave ke. Alangli poisa amen pen alangli ke lake bai akam ave. Athe so-arlo aphan kachonam anta kalilang. Itum Karbi Anglong along tangteng lo lake student organization ke, KSA pulote song akethenei lo. Alanglitum aphan ke tangka poisa pensi kebaisi, lup kipisi, labangso a-video mate laso a-proof amukha tame pavedet non pusi alanglitum kipu. Lason pulote hala law and order along FIR, la student organization aphan FIR mate laso lamhoi kipidam ahut abangke a-statement pipo alarphan. Nephan nangpondetsi, nephan nangkidnapdetsi, nephan nangtheng nangchoksi, nephan poisa nangdemand. Halaso alam si vangdetlo, lasi statement pen alangli kachoklem ke lake chokche, lake tondamde pin, nelitum kelang abangke. Lasi dak ke so-arlo aphan lake aman kejor abang, lapen labangso Sri Mongol asopo ke abatai do-olo pusi nelitum aphan anut anut tame lake statement nangpilo mate nangchethanlo. Laso pen aphrang ta alangli ke so-arlo aphan lason phalangno dopiklo pusi nelitum arjulong. Sitame nelitum along abangke nangleledet apotsi nelitum abang chininedetlo. Ta non abangke laso case abang nelitum thekdunlongsi, lapen kadokave details nelitum ensi lang pensi lake chokche. So-arlo aphan lake aphuthak ta itum Karbi Anglong along latum ke business nangklem hasi vangchot mati. Business nangklemve non, nangdove non, itum problem ave. Ip ang Karbi Anglong along ke business kelang atum ke thenailo. Ante business klem abang aphansi raiji ma? Kechoklem chokche ave aphansi itum rai ma, mate kechokche kenep atum aphansi itum rai nangji? Hala helo nelitum karjuji abangke. Lasi law and order sitame lapen district administration atum sitame latum abang akahok angsai pikam nangji. Athe student atum ke pini penap ta latum ke lo porhi vai benak. Alangtum ke heno kechokche kenep atum apotsi latum aphan apok heno si bok thulang pulote itum a-society mantulo kemelang. Itum Karbi Anglong alongri along mantulo itum kemelang. Lasi lahai kachoklem chokche aphuthak ke itum chi-unchir aphan chinepchot ke la chokche. Arleng hejan mate komane itum ke keduk keboi aphan chinepchot chokche. La kethe itum aphan ta nep nangji. Si kechokche ke alangtum doveklo labangke. Lasi laso kechokche aphuthak ke itum abangke lake kroi thekthe. Lasi itum adet pilo, pini penap angbong jongsi kechokche kachoklem vek aphan jongsi arrest pon thekthe pulote, hala kenep atum aphan abang ta alangtum lo nangji nelitum pen demand abangke. Lasi student atum aphan ke lason abangke klem nangne. Lasi student atum keklem ta chokchedet ta do tahai lo mene nelitum choklim pu nelitum pupe. Sitame la Sri Mongol asopo Nissan pu abangke lake chokche veklo labangke. Komat arloso si sopinso aphan choi kecheblok chechak lun abang do. Alangtum ke high business atum angse lo. Alangtum chechak lunji phe so-arlo atum achoi keblok. Alangli kaningje ke so ne la sarpimar banghini atum si nephan choi nangploksi nangpabonam si alangli kaningje. Klem hai abang do ma so-arlo atum pinso aphan choi cheblok la. Nanglitum aphan sitame oso bihek aphan sitame so-arlo atum sopinso aphan choi cheblok lake chechakche lake. Sita alangli ke blame, lasi itum so-arlo aphan ke blame apotsi alangliphan ke nelitum ke ingsai ahok angsai piji, lapen nelitum a-organization hoi mate itum asong hoi pen itum kipuji abangke municipal board lapen town committee atum nanglitum laso dokan aphan ahok akangsai nangtum pen sitame do nangji, lapen hamphang asong atum KSA pen chenglok, KSA pute KSA lo, ladak amuk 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 aro lo kachejong alam ave. KSA atum pulote nangtum aphan KSA atum aphan nanglangplot pen laso nangkem nangtum doklip abang la chokche. Hamphang asong atum an sitame nelitum abang ke phasi labangso abang thedung kachesong atum piji. Athe itum alongri along dovek, itum along labang alangtum business nangklem vek pensi ladak itum aphan nangchenek lang, kalili kalang lang, so-arlo aphan nang blame lang, labang itum chechakche. Lasi nelitum a-channel pensi pulo, ladak abangke town committee lapen municipal board atum sitame latum ladak laso dokan aphuthak ke lang chari pameka nangji, lapen komatsi keklem kechokche vek abang la investigation pame nangji law and order atum sitame, lapen student atum aphan kopi apot ma labang akangsai pipeng, lapen kechoklem kechokche abang pu aphan kame arrest pon vek nangpo, pini penap angbong arrest vek nangji latum aphan. Arrest re pulote nelitum pen chengsi hamphang asong do-an abangke nelitum kachesong abangke do nangkok pu lake nanglitum a-channel pensi nelitum pen pachini pon. Nangkechengji alam abang lapen hala abang. Nelitum achini ateng pulote Ita Bhata labour camp pusi pu sitame laso labour camp abangke alang methang ta address chininedetlo, lapen itum achini ateng pulote Ita Bhata la anchot. Lasi Ita Bhata a-manager mate Ita Bhata amalik sitame labangke amethang a-labour shed arlo kosonsi laso Nissan mate Sri Mongol asopo aphan lason khaino kachoklem asai pi apotsi adim thekdetlo. Kopine latum along tame laso Ita Bhata ahemphu pen laso Sri Mongol asopo Nissan pen kopi pine kachirap do ma latum. Adim kepek longplot abangke. Lasi laso Ita Bhata amen abangke nelitum ke malik aphan abangke chinidakdelang sitame adim aklong non nelitum kachini aphan nangtum aphan abirta piji. Non ako ke nelitum koloso adim abang nelitum langbomlang. Sitame chichinilo latum koso bhata malik atum ke chichini tahai po. Konatsi laso ghotona kepo abangke. Itum kachini ateng pulote Rongnihang 2 nathu ita bhata pusi karjulong. Sitame confirm kalilang labangke. Confirm alam nelitum nonsi enbomlang. Lasi labang sitame ita bhata amalik komat ma adim chechinilo pote alangli sitame laso adim kapachoklem lason khei no pachoklem longlok apot ke la arni do-o pen ta pachoklem longbomlo ma pusi nelitum matha dam. Lasi laso adim along abang sitame nelitum abangke jongpon nangkokpo lapen mepon nangkok. Hala abangke. Mo non aphi sitame lason adim kepekbom abang la chokche. Athema haladak ke labour camp pulote labour atumsi dochonji. Kopi pulo la inut high level a business asopo le halaso bhata a-camp along pi pulo lason akahingno akam pachoklem longkok ke. Alangtum jongsi ba anghu thothe mate atovar thothe pute latum dam haihedeji ke. Hala helo. Lasi nelitum non abangke so-arlo aphan ke lason blame abang nelitum chechak ingtungte. Lapen so-arlo aphan lahai avek bokso video tho lahai kachoklem thap kahingno thap lahai pen ke nelitum aphan abangke nam nangne lapen nangjor nangjor nangne. Halasi nelitum abang lasi chechakche nelitum abangke lahai abangke.